Ассаламу Ӏалайкум. ДӀакхелхина волу сайн цӀийнден дуьнен чохь соьга тхан доьзаллий хӀун цунна пайдехь, цигахь цунна дика хир долу хӀун далур дара тхуьга боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Уггара ахь цунна пайда бан йиш ерг дӀакхелхина волчу хьайн цӀийндена, иза цунна доьзал ийман чохь кхиабар. Ийман чохь ахь цунна доьзал кхиабар, уьш АллахӀ цхьаъ веш, АллахӀан Ӏибадат деш болу дика лайш ахь церах кхиабар, иза уггара гӀолехь дерг ду-кх хьуна хьан цӀийндена эхартахь кхача йиш йолуш дуьненахь болчаьргара. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь стаг веллачу хенахь ша йолу Ӏамал цунна дӀахецча кхо хӀума доцург аьлла, оцарна юкъахь «ولد صالح يدعو له» аьлла, дика хилла волу доьзалхо ву, цунна ша оцу велла волу стагана доӀа деш. Ай стаг веллачу хенахь цунна дика доьзалхо валахь, шен дена, шен нанна а доӀа деш, АллахӀан Ӏамал еш, АллахӀан Ӏибадат деш, иза уггара дика йолчу йитина йолу Ӏамалшах цунна Ӏамал ю хьуна. Иштта велла волчу стагана пайда бечунах, иза веллачул тӀаьхьа пайда бечунах ду хьуна, цунна тӀера сагӀина хӀума ялар. ТӀаккха цунна тӀера, масалан, Ӏумрат дар, я хьаьж дина ца хилахь, цунна тӀера хьаьж дар, ша стаг дина валахь. Валлаху аӀлам. Иштта оцу кепара велла волу стагана, то есть Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгал динарг дуй велла волу стагана пайда беш долу хӀуманаш. Оцу хӀуманашца ахь уьш кхочушдар, вай ма-аллара, уггар хьалха дика хилла волу доьзалхо кхиавар, дика хилла волу доьзалхо ахь цунна дика хилла долу, нийса хилла долу Ӏилма цуьнга Ӏамадайтар, тӀаккха пайденна дерг цо шена, шен дена, ненна цунах пайда хир болуш. Иштта, масалан, цунна тӀера сагӀа далар, иштта, масалан, цунна тӀера Ӏумрат дар я хьаьж дар, иза хьаьж дина ца хилла вацахь. ДоӀа дар. Уггар деза дерг велла волу стагана цунна пайденна дерг иза доӀа ду-кх, къаьсттина цунна доьзалхочо деш долу.